Cizîriya Nexwene kevir ji ezmana Lê nebariya Etfa Qasim Hesenê mala Musaya Lê bi hev re meşiya Heyla çavên li xwe de wilo çawa rahiştibûn hevdu bi henif û lê leqirdiya. Eywax li min, eywax li min, eywax li min, eywax li min, lê mala min e. Eywax li min, eywax li min, eywax, eywax li mala min e. Ya dil binê min bengî lê ser car bengî Demir bejna Hesenê Musaya dê lê qehwe rengî Xwezika ji xêra mala Xwedê re xelatekê bihatibaya dê lê serê kaniya rengîn Ya dil binê min xwezî bama berbû Hesenê Musa Xwedî Eywax li min, eywax li min, eywax, eywax mala min e. Ez her dinalê derdê Ji navenda Hêvî FM sibawe bi xêr. Belê guhdarê me bernameya spêdeya Hêvî FM dest pê kir. Ez Neda Brahîm Bore me û hevkara min Seyran, her wiha hevkarê me Hesan li ser kontrolê, em ê xelekek bi taybet ji bernameya Dengên Windayî pêşkêşî we bikin. Belê guhdarê me bi me re ye li stûdyo hunermendek bi navê Heysem Xelîl, em bi xêr hatina wî dikin. Tu bi xêr hatiye birêz Heysem. Ser çava. Bi birêz Heysem Xelîl hunermendek bi me re ye îro li ser orgê pêr lê dixe birêz Hozan. Em bi xêr hatina we dikin. Thank you. Belê guhdarê Hêvî FM dengên windayî dest pê kir. Di destpêkê de birêz Heysem em dixwazin tu xwe ji me û ji guhdara re bide naskirin. Heysem Xelîl kî ye? Heysem Xelîl hunermendek ji gundê Beyandûr e. Em tabiî nahiya Tirospiyê ne. Belê. Belê. Û em yanî karê me şahîn e. Em daweta dixin. Belê birêz Heysem te kengî dest bi karê huneriyê kir? Xwedê teqrîben 6-7 sal e. Tu bêhtir karî ji me re biaxivi ser vî tiştî te çawa ev mewhîbe wek ku dibêjin li cem xwe dît te kî alîkar bû bi te re te çawa xwe derxist di vî warî de? Xwedê alîkar deh valên bûn. Wa ez şeceandim dengê te xweş e û hera daweta Ez piçûk li tirs derdiketim ewilî. Ev di dema wek ku dibêjin piştî te mezin bû bes biçûkanî wilo te te çawa dikir yanî te çilo. Xwedê biçûkanî ez serfa xwe bêjim hûn ê bikin. Nakin kerem bike. Li medreseyê min li tewlîd de û min distrand keçik û xurt direqsîn. Yanî hevalê min ê biçûçik ê medreseyê. Malûm ez xweşik neçûme medreseyê ez sankî muhîm e. Sefê dibe û min dev jê berda. Min wedekî malê hebû. Û meşxûr bi rova dikirin li malê bê tiştek bê tembûr bê tiştek jî. Belê. Na. Bi xwedê wilo teqrîben şûre du sal sê sal a. Heta wilo piçikî emrê min baş bû. Xortek hevalê min digot Neîma Asfî Orgê bû. Digot em Heysem çima dernakeve daweta û uslûbê te xweş e û tu strana zû hafiz dikî. Yaxî min gotî min wela stranên nînin û ez madiyan piçikî wilo madiya min tehban e. Got yaxî hemû ji dem madiya te ye. Min piçikî xwe bijdêne. İnşallah Xweda Teala ferecê bijînê û elhamdulillah. Baş e, saeta te xweş. Te xweştir. Strana pêşî em karin ji te re bê te got yanî wilo gibê bîra te ewel stran te wilo got te dît dengê te tê dixweş e tê bîra te dikare bê bîra xwe ji me re. Min got sema'î de strana qisat gevalên bû. Lehn dibêjim Tirkî hozan wilo. Te kar bê ji me re bêjî yan? Dixwazin bes tu bidî xuyanîkirin bê stran gotinê kê ne û awazê kê ne. Wallah lehn bi xwe Zekeriya min ji Zekeriya hez kiriye bi xwe lehn Tirkî ye. Bes min ji strana Zekeriya hez kiriye û kelîmat û gotin Anwar Şivan. Hevalên bi ew jî hunermend bû û ji niha defen qerar ye. Belê saeta we xweş û kerem bike. Nekirî amîra me Bawerka tu ya me Negirî amîra me Bawerka tu ya me Me soz dana Soza me girana Me sond xwariya Xudanê ezmana Negrî yara min Lê amîra min Negrî cana min Me soz daye Soza me girana Me sond xwariye Xudanê ezmana Negrî yara min Lê amîra min Negrî cana min. Biçûk bûyî hejî zava bû Eş xewşî yar bû Xewna min xweş bû Negrî yara min Lê emîra min Negrî cana min Eş xewşî yar bû Xewna min xweş bû Me dît bû bû Hejî zava bûm Eş xewşî yar bû Xewna min xweş bû Negrî yara min. Yara delal Yara delal Tiştê min dixwest Tiştê min dixwest evînek ji dil bê û ji dilek mezin bê ma hîna te min nas nekir ma hîna te min nas nekir bas. Merhaba yani Okey ma jî hebin xwe Belê birêz Heysem dixwazim ji te bipirsim jî bandora kîjan hunermendî bêhtir li ser te hebû? Xwedê bi rastî min gelekî kêfa min yani tarafê Dêrikê de. Keskî wilo bi nav û deng? Xwedê ez kêfa min ji Ronî Zirayî re tê. Belê. Yani nasê me jî û min gelekî hej Emîn Nehder dikir. Bi kîjan rengî bêhtir stranê te bûn tu bi kîjan rengî distira? Xwedê ekter jî dawetkî yani şêxanî. Wekî di got bê reqsa a kurmancî ya wayat Reqsa kurmancî na wala xortek mirdê. Kême tamam. Bêhtir semayê ne. Yani bêhtir şêxanî û semayê yani dawetkî yani. Erê erê tamam saeta xweş. Saeta xweştir. Ti stranên wilo bi taybet te tomar kirine yan jî te secilandine xas bi te? Xas bi me wala nîn. Nîn ne ma. Ji ber ku yani Hêvînekî çêbin. İnşallah çêbe ji ber ku bi rastî yani ez madiyen teban bûm nebû ku ez kelîmat ev bikirim. Kesî ne ez li gund bûm yani bi rastî yani ê gunda noke bajar piştî li Hondayê. Belê. Ez dibînim û banda min dikarê huneriyê dikar dikin gerek kun ji wilo xurtir bin. Elhamdülillah yani em bekî li Qamşlo wilo em kêm tên bes ke mesela mintiqa Tirespiyê wan ekê em baş çin elhamdülillah. Belê saeta xweş. Xweştir. Belê birêz Heysem tu bi zimanê erebî tu car strayî? Ah. Te tiştek jî hazir kirî ji me re? Bi erebî dixwazin. Berê em dixwazin. Lê belî wêne em dixwazin bes ji guhdarê xwe re bêjin û dikarin derbasî bernameya me bibin. Ser jimara me yî telîfonê 429 566 çi pirsê we hebin ji birêz Heysem Xelîl hûn dikarin tevlî me bibin û pirsê xwe jê bikin. Kerem bik birêz. مع السلامة لو نويت تروح مع السلامة يا أغلى من الروح مع السلامة يا أغلى حبيب اوعى تنساني تنسى هالوعود اوعى تنساني. يا نغم هالعود اوعى تنساني يا نغم هالعود. حسرة وندامي بعدك عن العين، حسرة وندامي غيب عني وين، حسرة وندامي غيب عني وين. مع السلامة لو نويت تروح، مع السلامة يا أغلى من الروح، مع السلامة مع السلامة. ساعت خوش برێز هەیسەم دەستێوە خۆش بە. ئەم دخوازن پرسکێ دشتە بکەن بەرین هاژی مەشتە پرس کرد لێ ئەم دخوازن بهتر فرە بکەن ڤی مەوضوعی. ئەم دخوازن تقال بکەن و کی ئالیکار بوو باعتبار تە گۆمادیامێ gelekî زعیف بوو. ئەم دخوازن بهتر بدەخویانی کردن بە کی ئالیکار بوو بتەر دەست پێ کاتە ده. دەست پێ کاتە گوت يعني دخورت هەڤالین بوو والحمد لله برایم ژی يعني gelekî بکەریم هاتن. يعني از حتى نهاجي تشبيج تقصير ناكن كأنه جهاز مركرين سيارة مركرين. بله براستی او ما بس انا داز بيجم نج عالي مادي تاني معنوي معنوي بشتقرديك طبعا شحال قد بشتقرديك جي يعني جمر تقصير ذكر انه قلت كلماتها بكريت الحانها بكريت مثلا تشبيجي ام برتا ساكنين. بله ساعتها توا خوش تليفونك مر هي سيرة. بله الو صباح بخير. الو صباح واجي بخير. سر تشافا تشاو صاحبة شاي. والله الحمد لله صعبي. بابي فهد مري. عجيب عجيب ولا انا سكري قوي. بتشكي دنكي خالد بابي فهد خلاك. يا بزيد شغله. سر تشافا شاي بابي فهد. والله الحمد لله كيا سيران كيا. بله ندى سيران وندى. ندى وسيران. تشاو انا. صعبي. تخوازم سلامك بدون مهباني و كرم بك. براكي عايشة مرحبا. صار شعبا قال كيف بخير سر سليم. تشاو اي. صابي اما قلت باش بي. صابي والله قال جارت حتما بيان دور قال جارتي من لا سي من قال لك انا. اي سر شعبا اي ناس تما. صابي يا سيدي على راسي المهم. تخوازم ولو شن سؤال اشربكم. كرمك. اشكال جيبت الدستريني. خديت تقريبا يعني 6 7 سال شيبونا. نورو. اريد يعني بس دست بيكام وتبحث بين زوده يعني. از تخوازم زانم تاثيرا كي او تبو. وكما دست بيك دقو. برينها برسبابا برسادا بابي ياسر. والله تنقه دار بخي. تاثيرها حجيكنا وش اسمه فانا؟ قصي عفوك ازاخد يا حجيرة ما حيرة. ايه؟ بابي ياسر ازاخد يا حجيرة ما. بابي لا ترجع بابي. تنحولا آلاتك يا خيل تشكي خيل بصقك يا خيل طنبورك يا خيل عودك يا خيل تشكي ولا خدي خلينا نقول يعني همج كشكاري يقول از انسان كي امي من خونديا ناخذ من دورة بفكر يجي نقطة دم والله مش فيه بنذكر. بس قدر الامكان ان شاء الله. يا سيدي نا ناس وجيتيا. لا والله ناس وجيتيا. جبركو اول دا يعني تشقو هوايات بي وجباري كيف علمي مثلا. بلي بلي. تجزر شبي. و يعني فنان دبرة سر حريتي زي بيجمتا. بلي. فنان حرة. بلي. فنان حرة بكيف اخويا ان شاء الله طب انجليزي بستريني طب عربي بستريني طب كرمانجي اخو بستريني المهم. بلي. فنان حرة يعني كي بيجا تبي جماعة عربي دستريني يا جماعة طب افريقي دستريني كوي خونا دكسي. خدي باي فهد الحمد لله. يعني تب Ji enwaî tu قدر الامكان از ان شاء الله قوم كلمه بحمل وطني. Tu bi çi enwaî bistrênê بلي. خلاص جمهور توي تشبي وعلى كل حال لأز بيجم فنان هاي مقو حرة. بلي. سرحة متشتي تشتك هيا مروب شرطنا شي باشا. أبنا بناكن. المهم الحمد لله سلامة. الحمد لله. بنا بناكن. الحمد لله. شرطنا شا قلت كاربي. اللي فنان حرب كيف أخويا. بلي. بس بحاولي بعربي بيترب ترى كذي. بابي فهد هذا اشترى مولا قد ياريبكم. صاوي يا هو صاوي. أبو لقمان ناس كينا ولو قلت ويا عبد الباقي. بلي بلي. قال جارتي موريا أو بلكي جارة بحسام اشترى كريا. وبابي فهد. قابت كلمة قهدارك يا أخي. بابريز هيثم دبيزي موالكي دياري تبكم. ساعتها يصجاري خوش مالاوي يا با. شعبا. دياري كيفك؟ هذي دياري مهفان الجمنة از جوارة. بلي مجي دياري واتكم. صاحبي ودي عبد الغني جمت فاهمة مصلحة حقي السر معايا وقال لك. سر شعبا تبا بويبا. وبراكي سعيد وصالح وسعد براي وينا ومالباطي وانا تبدا و باتربسبي هيلين وروجدا ونافيتشيا ايناس وخدي دي جابوا نزارم بيرام تشو. بلي بابي فهد مجي دياري واقشاتكم الموالي قهدار بك. اي والله تساوي ساعتي وخش. سر شعبا. سلامات اهلا. كرم بك بريز هيثم. قدي بالبلو ويباي اللي خست هيلي انت بخراك روي فريشان والتسيوي ومهاجرو تف حسرتا هيلينا كرواياي هيلي اللي واي قدي بالبلو ويباي اللي خستيني انت بخراك روي فريشان والتسي ويوم هاجرو تب حسرتا هيلينا كبلوي. بنتنا يا ناليناي نغمة شالو لي رج خردخينا دردي بالبلنا قفصا زيرينا مقصداوي قامشلوكا خب بينا ليلي واي قدي بالبلوي ويباي اللي خستيلي انت بخراك روي پریشان والتسيبي ومهاجرو تب حسرة أهلنا كبلوي. هيلي واي قدي بالبلو اخ واخ اري ربنو چمات ماي بي پرو بي چاخ تربني تقنهي تسوي ستارة تتنيا توجي ليلي واي قدي بالبلو ويبايلي خستيلي انت بخراك روي پریشان والتسيوي ومهاجرو. Tu bi hesreta hêlîna kevroy. Saeta te xweş, dengê te li dinyayê be. Belê telîfoneke me re heyne de. Elo? Elo, siba we bixêr. Ehla sehla. Elo. Serçava kî bi me re ye? Rojda we Seyran dengê min nake law. Dengê xwe hevkî hil di Rojda. Wilo baş e ez baş im. Baş e temam wilo. Çi halê we ye? Em baş in tu sax be tu çawa yî Rojda? Baş im sax bê. Ez dixwazim silavekî mêvanê we bikim. Kerem bik. Birayê Heysem çawa yî? Serçava tu sax bî. Ez stranekê ji te dixwazim. Kerem ka. Yeke ser kêfa te. Yeke ser kêfa min? A bes ser evînî bê ha. Evînî? A. Çê di vir Rojda. Sax be Rabbî ez diyarî nede û seyran dikim. Spas, saeta te xweş. Sax be û Hojîn û Seher û Înas û ên ha dengê min dikin û bavê Fehd û Dibistan û Hêlîn û Ciya Ebdilxenî diyarî mamoste Hesan jî dikim. Û diyarî xwe jî dikim. Belê Rojda. Belê Rojda. Em jî diyarî van kesê te anîn ziman. Saeta te xweş Rojda em diyarî te jî dikin. Belê kerem bik tê ji cî bîne. İnşallah. Belê guhdarê me hûn dikarin têkiliyê me re bikin ser jimara me yê telîfonê 429 566 hûn tevlî bernameya Dengê Windayî bibin. Telîfonek me re heye. Elo. Elo dembaş. Dembaş ser çava. Çayê seher. Neda. Hûn çawa in? Hela sax be çawa ye? Baş im sax be Rabbî hûn baş in? Em baş in hûn baş bin em baş in. Baş im sax be çawa yî kek Heysem? Sax be Rabbî hûn baş bin? Baş im sax be Rabbî canê min sax be ez hêlîn im ji Tilbespiyê me. Ser çava. Erê ez stranekê te dixwazim mamosta strana êvarekê. Ê ser çava. Erê ez diyarî ke we dikim û bavê Fehd û bavê Yasir, mamosta Salih û Rojda û Înas û dibistan û bi taybetî diyarî xelkê Derbespiyê dikim. Spas, spas. Belê Hêlîn em jî diyarî we dikin û em bi hêviyê min e strana ku mamoste Heysem bêje ji te re bi dilê te be. Saet saet xweş nava xêr û xweşiyê de. Ser çava. Ser çava. Berî daxwaza stranekê hebû? Kerem bik. Daxwaza a bavê Fehd bû ya na? Belê. Ya evînî daxwaza Rojda bû Seyran. Rojda ku straneke evînî ji min bêjin kerem bik mamoste. Ez evîndar im dil kur bêrîn e Xema wez xwar im ta ji min nîne Ez evîndar im dil kur bêrîn e Xema wez xwar im ta ji min nîne A jîne jîne gula evînê Melhema birînê mira mizgînê Jîne jîne gula evînê Melhema birînê mira mizgînê. Te agir berda evî dilê min Gotinek evînî tu nabêjê min Te agir berda evî dilê min Gotinek evînî tu nabêjê min Jînê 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 Gula evînê melhema birînê Min re mizgînê Jînê jînê gula evînê. Melhema birînê mêre mizgînê. Ez evîndarim dil kur bêrîne Xema wez xwarim ta hej min nîne. Ez evîndarim ta hej min nîne. Xema wez xwarim ta hej min nîne. Hêlînê hêlînê gula evînê Melhema birînê mêre mizgînê. Êvareke buhara gundê me seyraniya danabûn warê me. Êva di nav de ketiye dilê me ez eşqê wê keçika bitinê me. Lê melê lê melê lê melê lê melê lê melê lê lê. Hey lê melê lê melê lê melê lê melê lê melê lê lê. Avatine hat bû dayka mala Rinişt nexwar ger dost û hevala. Rind û nazik ciwan wek şebala Dilê min sot naskê bejn û bala. Lê melê lê melê lê melê lê melê lê melê lê lê. Hey lê melê lê melê lê delê lê melê lê melê lê lê. Êvareke buhara li gundê me seyraniya danabûn warê me. Hesan nav daye ketiye dilê me ez eşqê wê keçika bitinê me. Lê melê lê melê lê melê lê melê lê melê.